Hello, fila fali ho Kazi iha YouTube channel. So, la haluha tan agradese ba kolega sira ne'ebé mak nafatin akompaña ha'u-nia vídeo ida-ne'e to'o agora. Judar timoroan, ha'u triste loos tanba moras ida-ne'e konsege tama iha ita-nia rai ne'ebé mak ki'ikoan, populasaun ne'ebé diferente. Ita-nia populasaun Timor ne'e maioria se buat ida akontese sira gosta ba hobur-hobur. Coronavirus ne'e kuandu pozitivu ba ema ida, ita labele distánsia besik, ita labele hobur hanesan problema ne'ebé mak mosu ba ema ida. Ida-ne'e sei impaktu boot tebes ba ita-nia populasaun no sosiedade ne'ebé mak besik iha ne'ebá. Ita triste loos ho moras ida-ne'e, vírus ida-ne'e ne'ebé mak impaktu loos ba mundu. Impaktu ba labarik nia eskola, servisu, buat hotu-hotu sai falla. Tanba coronavirus ne'e nia da'et ne'e fasil tebes. So, ita labele ko'alia besik malu ou labele kaer liman, sá tan ida kona hela nia manas ne'e ita bá hobur tan. Hanesan isu ne'ebé mak ita haree iha média sosiál, hanesan ema kona coronavirus sira hotu-hotu hakarak bá haree ba maluk sira, tiu, tia sira, apá, alin sira hotu ne'ebé mak iha Timor, favór buat ida. Hadook imi-nia an husi moras ida-ne'e. Se moras ne'e iha, ou kona iha fatin ida hanesan ne'e, di'ak liu imi lalika koko atu bá haree ou halo saida ne'e hanesan atu proteje imi husi moras ida-ne'e, di'ak liu hadook an. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ha'u hanoin imi la'ós ha'u-nia família, la'ós ha'u-nia feton, la'ós ha'u-nia naan, la'ós ha'u-nia viziñu ne'ebé besik. Maibé wainhira moras ne'e kona iha imi, wainhira imi iha sosiedade laran sei da'et hotu, ou sira da'et, da'et, ou sira tama to'o ema hotu-hotu iha territóriu Timor laran sei kona hotu. Ne'ebé ba maluk sira hotu, favór buat ida, nu'udar ita timoroan, ita fó hanoin malu liuhusi média sosiál ida-ne'e hakarak ajuda malu, ko'alia. Iha Timor ita lalika pániku demais tanba ho dalan ne'ebé di'ak liu mak stay nafatin uma, no nafatin orasaun, tanba buat hotu-hotu ita ho Maromak buat hotu-hotu sei la'o di'ak, no labele lakon konfiansa, ho Maromak buat hotu-hotu di'ak de'it, tanba ita nu'udar timoroan ita moris mai ho orijinál, ita-nia kultura, orasaun, uma lisan, buat hotu-hotu ne'e ho ita-nia metin tiha ona. Tanba ne'e hametin liután ita-nia fiar atu buat sira-ne'e labele kona ita. So, ba alin ki'ikoan sira, tiu sira, amá sira, apá sira, avó sira ne'ebé mak iha ne'ebá, karik nonton vídeo ida-ne'e, favór buat ida, sulan an iha uma, hemu iha uma de'it, tanba wainhira nia kona ona ita, buat hotu-hotu sei la aproveita. Ita hanoin ba ita-nia oan, bei-oan sira ne'ebé besik, sá tan ita populasaun Timor ne'ebé mak sei hela rabat malu, buat hotu-hotu ita sempre ba malu. So ida-ne'e mak ita prevene atu buat sira labele akontese. Maibé di'ak hela maluk sira, labele laran teredu demais. Importante mak ne'e ita fase liman, hamoos ita-nia an mós, labele kontrola ita-nia distánsia wainhira ko'alia ema seluk, hanesan doutór sira Timor sira dehan. Liafuan barak de'it mak ne'e, maluk sira nafatin kuidadu an, kontrola an, keta haluha fase liman, kontrola ko'alia wainhira ema seluk, labele distánsia besik malu, no sei seluk tan ne'ebé mak labele fó impaktu ba imi-nia saúde. Tanba ne'e, di'ak liu ita prevene duké ita bá kura. Depois, buat sira-ne'e kona tiha, kuandu ita bá kura, ita triste, maluk sira hotu. Labele laran teredu nu'udar ema katóliku ne'ebé mak fiar ho Jesus, no ita timoroan ne'ebé mak metin ho kultura. Fiar katak ita hotu sei liu iha situasaun ida-ne'e, maske todan ba ita hotu no ba mundu tomak ne'ebé ita. No ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, nu'udar timoroan, ita nafatin suporta malu. Domin boot hakuak tomak ba ita hotu timoroan, espera katak ita-nia nasaun ne'e di'ak de'it, sei liu situasaun ne'e di'ak. Abrasu ba ita hotu, Timor metin.